Može! Ajmo, idemo! Osuđujem vas na 4 sata teškog tulumanja! Ukradu nam jaja! Za njima! O ne! Taman na vrijeme! Jajastično! Šuti, idi i prekini onu zabavu sad! Ja? Ali ja samo znam kako je započeti! Idi! Bomba, moramo ih zaustaviti! Moram biti brži! Žuta minuta! Brzo, nazad na brod! Ukrcaj! Molim vas da se prestanete zabavljati, kradu nam jaja! Matilda, trebamo pomoć! Svinje kradu jaja! Ja lepim! Moramo se vratiti u selo! Prestani plesati, trči! Hrenovčice moje male. Idemo, završimo s tim! Moramo im uzeti ta jaja! Idemo! Svi na broju! Iskoristi trampoline! Pa popni se gore! Uljezi! Što to oni izvode? Odvezuj konope, baca jaja u vodu! Riješi ih se! Odmah ih makni od tamo! Prečvrsto je, ne da se. Bomba, raznesi lanac! Bacaj ih dolje! Ajde, Bomba, možeš ti to. Ajde, Bomba, imaš ga! Rokni! Pa razljuti me! Dobro, kako? Što te čini ljutim? Probaj s nekom intimnom uvredom! Poezija ti je koma! Baš si užasan pjesnik! I znaš to! Ma znam! Hej, jel neko za kupanac? Oprosti, crveni, nisam uspio. Nema odustajanja, nije gotovo! Hvala vam na vašem gostoprimstvu! A sad, dečki, plovimo kući!